Merhaba, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Destekleriniz sayesinde inanılmaz sayıda aboneye ulaşmış durumdayız. Tekrar teşekkür ederim. Bu videoda Lübnan'da benim o savaş okulum olarak tanımladığım iç savaştan 10 yıl sonra 1985'te tam da bir video kameraya sahip olduğum dönemde yaşadığım iki insan öyküsüyle tarihte bir yolculuk yapacağım. Beyrut 1985'te ikiye bölünmüş. Doğu Beyrut, Hristiyan Falancistlerin, Batı Beyrut, Müslümanların, Dürzilerin, ilericilerin, solcuların, komünistlerin mekanı diye tanımlanıyor. Ve o bölünmüş Beyrut'ta Yeşil Hat diye tanımlanan eski bankalar caddesinin bulunduğu o görkemli mahalleler mayınlanmış ve sniperların yani keskin nişancıların adeta oyun oynadıkları yer. Hatta gariptir, Arapçada Labetul Maut yani ölüm oyunu dedikleri Rus ruletine varıncaya kadar, yanlış duymadınız, Rus ruletine varıncaya kadar her türden ölüm oyununun oynandığı bir bölge. O bölgeler arasında ilginç bizim Sabur'dan gitme Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları Mardinli Kürt kardeşlerimiz. Adamlar Türkiye'de iş bulamadıkları için Lübnan'da 1985'lerde oraya milislik yani paralı askerlik yapmak üzere gidiyorlar. Vekalet savaşını sürdükleri örgüt de Hizb-i Takaddum-i İştiraki yani İlerici Sosyalist Parti. Velid Can Bulat'ın Dürzilerin bir örgütü. Onlar Dürziler adına Bankalar Caddesi'nde bir bölgeyi kontrol ediyor. Ben ve rahmetli arkadaşım Savaş Ay, kendisi benden önce videoyla tanışmış, kameramanlık yapıyor. Yeni almış olduğum o V8 video kamerayı alıp o bölgede eskiden tanıştığım bir dostum Mardinli Savurlu Aziz'i ziyarete gidiyoruz. Ve Aziz birdenbire beni görünce mutlu oluyor. Savaş tanıştırıyorum. Oturun abi diyor, çay kahve diyor. Bize işte oradaki eşiyle, çocuklarıyla bize orada güzel bir sofra hazırlıyor. Ve o sofraya otururken birdenbire koltuk değnekleriyle bir bey bize doğru geliyor. Ben o zamanlar 30'lu yaşlarımdayım. Savaş da öyle. O koltuk değnekli bey geliyor İstanbul Türkçesiyle. Merhaba diyor, sohbetinizi umarım engellemedim. Buyurun diyoruz. Kendimi tanıtayım diyor. Ben Joseph diyor, İstanbul'dan, Kurtuluş'tan. Ne güzel diyoruz. Konuşmaya başlıyoruz. O güzel İstanbul Türkçesiyle bize saatlerce konuşan beyefendinin İstanbul kökenli bir Ermeni vatandaşımız olduğunu öğreniyorum. Geçmişte diş hekimliği yapıyormuş. Ama birdenbire işler İstanbul'da kesat olup Lübnan'da açılınca varını yoğunu satıp Beyrut'ta müthiş bir diş laboratuvarı açmak üzere yerleşmiş. Tam da iç savaşın başlayacağı günlerde yani 1975 yılı Nisan ayında. İç savaş başladığı zaman beyefendi uzun bir dönem açılışını bile yapamadığı laboratuvarına gidemiyor. İzleyen aylarda Almanya'dan binbir güçlükle ithal ettiği o aletleri, araçları, gereçleri tekrar kurtarıp hayatını idame ettirmek istiyor ama gariptir o bölgeye her girdiğinde yaralanıyor, kaçırılıyor. Başına olmadık şeyler geliyor. Nitekim bizimle sohbetinde halen amacının orada ne kadar şey kurtarabilirsek kârdır mantığıyla o kapalı kutu diye tanımlanan sniperların, bombaların patladığı o bölgede sürdürmeye çalışıyor. Acil'le daha önceden tanışıyorlar çünkü o dönemde yapmış olduğu iş çerçevecilik, resim çerçevesi yapmak. Kendisine başka Türkler var mı dediğimde var diyor. Beni alıp o Bankalar Mahallesi'nde ilginç bir bina, çok büyük bir Fransız bankasıymış. O binanın 4. katına çıkarıyor. Karanlık, elektriksiz bir yer. İnsanlar sığındıkları için o koşullarda, mum ışığında. Derken 4. katta bir odaya giriyoruz. Bir minder üzerinde böyle şişede bir kalın gözlükleriyle bir amcayla karşılaşıyoruz. Kamera Savaş'ta Joseph ismindeki bizim Ermeni diş hekimi. Evet diyor, sizi tanıştırayım diyor amcayla diyor. Der demez amca ben Türk'üm deyip kendini anlatmaya çalışıyor. Merhaba amcacığım. Bize kendinizi tanıtır mısınız? Ha? Bize kendinizi tanıtır mısınız? Türk'üm ben. Dil anlaşılmaz bir dil ama Türkçe konuştuğunu fark ediyoruz. Bize birdenbire resim çıkarıyor, kendi gençlik fotoğrafı. Cemal Paşa'nın yaverlerinden biri olduğunu anlatan bu amca o dönemde bayağı kendince önemli bir konumdayken savaşın gidişatı onu kanala gönderiyor. Mısır'daki Süveyş kanalı. Orada esir düşüyor. Tekrar Lübnan'a geldiğinde tabii ki Cumhuriyet kurulmuş. Osmanlı dönemi bitmiş. 100 yaşını devirmiş bir durumda. Evet o amcayla biz sohbet etmeye çalıştık. Bize elindeki ay yıldızı göstermeye çalıştı. Hiç ışığın olmadığı odada yaptığımız görüntülerde çok net değil ama hakikaten bir dövme ay yıldızı gördük. Türklüğünü tekrarladı, bize anlattı. Ama burada kimler sana bakıyor diye sorduğumda Ermeniler dedi. Gariptir. Cemal Paşa o bölgedeki Ermeniler tarafından kasap lakabıyla tanımlanır. Malum İttihat Terakki'nin Enver Paşa'sı, Cemal Paşa'sı, Talat Paşa'sı bunlar sonradan
başlarına gelenleri biliyoruz. O garip dönemin 3 tane önemli insanı ve onlardan birinin yaveri olduğunu söylediğimiz kişi Savaş Beyrut'unda Ermeniler tarafından bakılıyor. Bu arada Joseph'in de Ermeni olduğunu söylemiştim. Aradan aylar geçti. Aynı bölgeye gittiğimde Azize Joseph Bey'i sordum. Ya Coşkun abi onu da kaybettik dedi. Ne oldu dedim. Abi kaybettik ama dedim bizim başımız derde girdi. Ne oldu dedim. Ya biz de onu Ermeni biliyorduk. Ermeni mezarlığına götürdük. Dedim ne oldu? Abi meğer Katolik Ermeniymiş. O diğer Ermeniler mezarlığa koymadılar. Biz de onu Müslüman mezarlığına gömmek zorunda kaldık. Savaş ve savaşlar. Onların bize kuşaktan kuşağa bıraktığı o ilginç öyküler. Keşke savaşları ve savaş insanını tanısak da bu dinler, mezhepler, etnisiteler yüzünden birbirimizi öldürmeye, yok etmeye, intikam almaya zorlayacak olayları yaşamayalım. Bence savaşları savaşanlar anlatırsa dünya gerçekten barışa ve huzura kavuşur. Tıpkı Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi yurtta barış, cihanda barış. Bu tür konular bir savaş muhabiri olarak söylüyorum. Hassas konular. O yüzden kim, niye, niçin, neden bahsetmiyorum. Ama bildiğim bir olay, bizzat tanık olduğum bir olay. Cemal Paşa'nın yaveri olduğunu söyleyip 1915'lerde, 20'lerde o bölgede bizzat bulunmuş bir insanın yıllar sonra Lübnan'a geldiğinde Ermeniler tarafından himaye edilmesi, o savaş ortamında, o yokluk içinde onlar tarafından bakılması. Bu da savaşların ne kadar anlamsız olduğunu gösteriyor. Zaman zaman tozlu arşivlerimin içinden farklı insan öykülerini anlatmaya çalışacağım videolarımda. Bunlardan hepimizin ders alması gerektiğine inanıyorum. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, saygılar.